In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but more precisely, we will see puis. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So, this lesson is about puis. The connector puis can be translated into various ways in English, including then, next, after that, subsequently, later, and thereafter. So we will see some examples with puis. J'ai préparé le dîner, puis j'ai regardé un film. J'ai préparé le dîner, puis j'ai regardé un film. Elle a fini son travail, puis elle est allée faire une promenade. Elle a fini son travail, puis elle est allée faire une promenade. Nous avons visité le musée, puis nous avons pris un café. Nous avons visité le musée, puis nous avons pris un café. Il a terminé son livre, puis il l'a prêté à un ami. Il a terminé son livre, puis il l'a prêté à un ami.